Nō reira, kua mana te korehāhātanga o te aka whaiora ahakoa te reta i tukuna e te Pāti Māori ki te māngai o te whare inanahi e pā ana ki te whakamahinga otirā te tūkinotanga a te kāwanatanga i ngā tikanga totoa o te whare pāremata ki te whakahohoro ake i te whakatutukihanga o tā rātou pire whakamate i te Manatū Hauora Māori i te aka whaiora. Waimarie tātou i te kaiārahi takirua i te Pāti Māori i a Rāwiri Waititi kua hono mai nei ki a tātou ināianei. E te hoa, e te rangatira, tēnā koe, mihi ana ki a koe. Tēnā koe Scotty, otirā kia ora tātou. E hoa, kua pungarehu i tēnei kāwanatanga te aka whaiora i a koe ka te tiro ki tērā taha o te whare ki a Shane Reti. Ka rere pēhea nei ō whakaaro i te mea E mamae ana ahau, he Māori tēnei e turaki ana i te kaupapa Māori, pēhea ō whakaaro? Oh, koira hoki te, te mate, mena kei runga waka Pākehā koe, ā, ko tāhau e whai nei, ko tā te hiahia ā, a ngā Pākehā kei runga i tō waka. Nō reira, kei te aroha atu ki tō tātou iwi tuatahi, ō tātou tamariki mokopuna ki ngā pakeke ka roa nei e noho māuiuitia ana, e whanga nei, kia uru atu ki roto i ngā tākuta mō te whakatikatika i wā rātou tīnana, mate moata tātou i te mate manawa, mō te mate huka wera atu āhuatanga katoa, mō te mate pukupuku, kai te aro atu ki tō tātou iwi, nō te mea, ko tā te Te Aka Whaiora, te Māori Health Authority, ko tāna mahi e whakatikatika i ngā hē ka roa e hē ana i roto i te tari hauora. Ā, i mate moata tātou i a Pākehā i roto i te whitu ki te tekau tau, wera atu āhuatanga katoa. Nō reira, kei te āhua āwangawanga, kei te pāpōuri anō hoki, ā, ko tāku ki ngā, ki te Minita o te Hauora, ā, he Māori tonu, he whakapapa Māori tonu, he, kei te whakamā te iwi Māori, ā, i ōna mahi i tēnei rā. Me pērā pea taku kōrero, kua rite kia, kia hūria, ā, i kihingia e te Karaiti, ā, kia whakamatea. Koina hoki te, te, nā kare ā-roto i roto i a au i tēnei rā, ā, he pērā tou, ā, ā, te, te āhua, ā, te, te, ngā kare ā-roto o te iwi Māori i tēnei rā. He, he rā pouri tēnei. Rāwiri, kōrero mai mō te reta, i, te reta i tukuna e koutou ki te pika o te whare, ki te māngai o te whare, i, i puta he hua i te tuhinga o tērā reta, i aro rānei ia ki ngā kōrero o roto i te reta? Kāre, kāre i aro ki te, ki te reta, ā, ko tā te hiahia a te Pāti Māori, ā, ko tō mātou hiahia, ā, kia tarea nuki tātou te totohe i mua noa atu i te whakatakotoranga o taua pire rā ki rō Pāremata. Me totohe tātou, ā, nō te mea, ā, i aukatingia, ā, te, te Select Committee process kia tarea anō hoki te iwi ki te tuku mai, ki te kōrero mai i wā rātou whakahētanga, whakaaetanga rānei, engari ko te nui e whakahē ana ki te whakakorengia a te Māori Health Authority, te, te Aka Whaiora, tuatahi, tuarua, nā te moata o te uru o tēnei pire ki roto i te pāremata nei, i aukatingia te waho a te, a te hearing ki roto i te tribunal, Waitangi Tribunal, a, a Lady Moxon mā. Nō reira, āe, i aukatingia tēnei kāwanatanga i roto i te mahi, ā, ā, me pēnei, me pēnei pea taku kōrero wawe nei, ā, ki rō Pāremata, ā, you know, he, he mea aukati i te reo o te Māori ki te totohe i te kaupapa nei, tuatahi, i aukatingia te Select Committee process mō te, mō te iwi Māori te tuku mai i wā rātou, me te kōrero mai i wā rātou whakahētanga, me te Tribunal. Ā, nō reira, āe, e, e, he kaikaiwaiū tēnei. He kaikaiwaiū tēnei, ā, nā te Minita ki tōna iwi Māori mō te kaupapa nei. E hoa, hei whakatae māmā ake i te wairua o tā tāua kōrero, ā tāua kōrero. Mōhio anō, he maha ngā kaupapa hei kōrero mā tāua, kāre anō tāua kia kōrero mō te hiahia o tēnei kāwanatanga ki te turaki i ngā ture auahi kore akene pea. Me hono mai anō koe i mua i te mutunga o te wiki ki te whakatakoto i ō kōrero mō tērā kaupapa, engari hei Hei whakamāmā ake i te wairua o ā tāua kōrero e hoa, Te Taumata o Apanui, Te Taumata o Apanui, ā, i tuatoru koutou ko ētahi atu rōpū i roto i te whakataetae ā-rohe o Mātaatua i ngā rangi whakatāne, ana, ka whai wāhi koutou ki Te Matatini a tērā tau. Āhua pai tērā e hoa, e Rāwiri, āhua pai tērā mō te rōpū e whā wiki noa nei e paraketihi ana. Āe, e ki, e ki, te audacity, me pērā pea taku kōrero, te, te uru atu ki roto i tētahi. Tētahi whakataetae, e ta, whakaihi anō tērā mahi te haere ki roto i taua whakataetae rā, te wha, whā wiki me te, me te riro i tētahi tūranga ki te Matatini. Ā, hoi nō, ā, he hīkaka ana te manawa tonu. Ā, i haramai, i ahu mai mātou i te whare hakahaka kotahi, ā, ki Te Whānau-a-Apanui, ā, i te whare hakahaka o Rikirangi. Ā, koinā hoki tētahi, ā, ā, whakaititanga, ā, o tēnei kapa, me te mea anō hoki, kare nō māua ko Rob i whakaaro tua atu i te regional, ka riro mātou i tētahi tūranga, ka auē kē te iwi me te mea hoki hika, i haere mātou ki te, ki te whakakorikori i te rākau kia puta mai he hua, ā, pea, me te, me te mea anō hoki ki te iwi, ka tarea roto i te whā wiki, ha! Kātahi anō ka rongo i tō mātou ingoa kua rua atu ki roto i te Matatini, nō reira he āniini te māhunga e haere ake nei. E moe ana koutou ināianei e hoa, mēnā ka tū te Matatini hei te marama o Maehe me tīmata ā koutou parakitihi ā te marama o Pepuere. Whā wiki noa iho ki a koutou kua rite koutou. Kei te pērā, kare mātou mō te tīni i te kaupapa, kei te uru pērā tonu mātou, ā, nō te mea, hika, ka, kia tare anō ki ngā tangata ā, you know, ma, mahi nui, pērā anō i a māua ko Rob, mahi nui ki te whakatutuki. Mehemea ko te whā, ā, toru, whā marama e kore tarea. E mihi ana ki a koe e te tuakana Rāwiri, tēnā rawa atu koe i te pai o ō kōrero ki a Te Karere i tēnei ahi. Tēnā koe e hoa e mihi ana. Hoi anō rā e te iwi. Hei ngā kapa haka whakataetae ki Te Arawa. Kia ora koutou.